الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نواصل بحول الله جل وعلا قراءتنا في كتاب شرح أو في كتاب كشف الكربة في وصف حال أهل الغربة للإمام أبي الفرج ابن رجب الحنبلي رحمة الله تعالى عليه. وهذا إن شاء الله سبحانه وتعالى المجلس الثاني في مذاكرة هذا الكتاب أو هذه الرسالة. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من المنتفعين بهذه الرسالة إن شاء الله تعالى. وكما نسأله جل وعلا أن يوفقنا وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. لقد بدأنا في الدرس الماضي وتكلمنا حول حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي أورده الإمام ابن رجب الحنبلي رحمة الله تعالى عليه في صفة ماذا؟ الغرباء، يعني تفسير أو زيادة حديث مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم قال: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء. وهذا حديث مسلم. قلنا والزيادة عن الإمام أحمد والإمام أبو بكر كذلك والترمذي كذلك عن صفات الغرباء. طيب، لقد وصلنا إلى قوله قال: وخرج الطبراني من حديث جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم، وفي حديثه قيل: ومن هم يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون حين فساد الناس. نعم. وخرجه أيضا من حديث سهل بن سعد بنحوه، وكذلك وخرجه الإمام أحمد من حديث سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم، وفي حديثه قال: فطوبى يومئذ للغرباء إذا فسد الناس. هذا رواه أحمد. طيب. Na kawa' natu' kabi, insya Allah ta'ala, bi'idhnillahi jalla wa ala. Kawaun natu' bihaun, puas sin nakawa' natu' kabi in kaibanan sipat sin manga sila ghuraba, kulna pila in taud sin nakawa' natu' limabay? Upat. Sipat sin manga ghuraba, amu in pag-iyanun sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, tuba, kasulgaan, jackpot na in manga sila ghuraba, gumuwa' huling zaman, ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hambuuk dayn ha sipat nila laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya kiriwayat sin Imam At-Tabarani rahimahullahu ta'ala fi kitabihi, amu in hadith sin Jabir ibn Abdullah عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وفي حديثه، amu in hadith, amu in nasabbut, ziyada, قال، قيل, namung in manga sahabat, atu laung puas sin agi sin Rasul, فطوبى للغرباء، قيل ومن هم يا رسول الله؟ Agi sin manga sahabat, hisiyu sila yadtu ya Rasulullah? Amu in manga ghuraba gumuwa' huling zaman yadtu. Amu in jackpot na, kasulgaan na kanila yadtu, hisiyu sila? قال الذين يصلحون حين فساد. Naam. Amu in, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in dayawun nila in ginhawa-baran nila ha waktu kumangi' na in manusiya'. Kulna al-fasad ma'na, ay maksud sin fasad huna madha? الشرك والبدع. Yani, إذا كان الناس, bang in kaawnan sin manusiya', amu in kamatauran dayn kanila, يشركون في عبادتهم لله جل وعلا، ويبتدعون في دين الله جل وعلا, maawn na in pagsakutu pa Allahu Ta'ala ha pag-ibadat, sarta' maawn na in paghinang ba'gu ha pag-ibadat, idan duun ha ini in manga ghuraba huling zaman gumuwa', dayawun nila in ginhawa-baran nila. Biya' diin in pagdayaw yadtu, mangagad sila unu? Qur'an wa Sunnah ala nahji salafil ummah. Naam, hadha al-maqsud. Tayyib, qala damikkiyan, kiyariwayat da isab dayn ha hadith sin Sahal ibn Sa'ad binahwihi, biya' sin hadith nasabbut ta yadtu. قال وخرجه الإمام أحمد. Damikkiyan kiyariwayat sin Imam Ahmad hadith sin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم, hadith dayn sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, فطوبى يومئذ للغرباء. Fatuba, laung sin Rasul, na kasulgaan na. Piyaksaan na, jackpot na, ha adlaw yadtu, bima'na ha adlaw, amu in jumatu in parkala' yadtu, pa manga sila ghuraba, إذا فسد الناس, apabila kumangi' na in manusiya', bima'na sumaplag na manusiya' in pagsakutu pa Allahu Ta'ala, iban hinang ba'gu, idan gumuwa' in manga ghuraba yadtu, jackpot na sila, ha huling jaman amu in gumuwa' yadtu. قال وخرج أحمد, damikkiyan kiyariwayat sin Imam Ahmad والطبراني, iban sin Imam Tabarani من حديث عبد الله, hadith sin Abdullah ibn Amr ibn al-As, yani. Ha? عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, hadith sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فطوبى للغرباء، طوبى للغرباء, laung niya jackpot na, kasulgaan na manga sila ghuraba, huling jaman. Gumuwa', قلنا ومن الغرباء, laung sin manga sahabat, in agi namu' ya Rasulullah, hinda sin manga ghuraba yadtu. قال قوم قليل في ناس سوء كثير. الله. من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. وهذا رواه أحمد. Laung sin Nabi sipat kalima, sin ghuraba. Sabab, tabihu. هذه الصفة الخامسة. Sipat kalima sin manga ghuraba amu in pag-iyanun sin Rasul jackpot ha huling jaman, susungun gumuwa' sila yadtu. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha waktu imiyan in manga sahabat, ya, قلنا, in agi namu' ya Rasulullah, ومن الغرباء, hinda siyu in ghuraba pag-iyanun mu yan. Amu in kasulgaan na kanila. Jackpot na sila. Hinda siyu yan. قال قوم قليل. Manga tau ummat ku tiyu'-tiyu' da sila ini. Gumuwa' ha huling jaman. Tiyu'-tiyu' da sila. Ha? في ناس سوء كثير. Ha? Tiyu'-tiyu' da sila pa manga manusiya' tau amu in simusulang kanila landu' mataud. Na. Tumpukan tiyu'-tiyu' da in ghuraba ini. Bukun sila mataud. Ha? Gumuwa' sila tiyu'-tiyu' da. Ubus in kamatauran sin tau, yadtu ha lawm sin unu? Ha lawm sin kabida'ahan iban sin kasirikan pa Allahu Ta'ala. Idan gumuwa' in manga tumpukan ini, sumulang sila dayn didtu. Tiyu'-tiyu' da sila ini, bukun mataud. Idan ini alamat sin in ghuraba ha huling jaman gumuwa' tiyu'-tiyu' da, bukun sila mataud. Hangkan ha waktu natu' biya' unu kita makuan laung mu mayta' tiyu'-tiyu' da kita ini, tuwan. Ha? Kaibanan mabiya' turun tiyu'-tiyu' da kita. In taud sin tumpukan yaun. Ha? Kaibanan laung. Uy, kamu magkuan-kuan, tuwan. Ha? Batalun niyu kami. Misan in kami in jamaa namu' ini, agad katan hula' awn. Atin kanila magpatauran, bukun biya' yadtu. Sabab in sipat sin ghuraba ha huling jaman, amu in ha waktu magbalik na in agama Islam pag-inu-inuhan ba sin jaman natu' bihaun ini. Ha? بدأ الإسلام غريبا, nasabbut ta kabi. Timagna' in agama Islam, ghariba, pagdatung na, na inu-inu in tau. وسيعود غريبا, sung da siya magbalik pag-inu-inuhan, ha huling jaman, jaman sin kita ini. Maka natu' da bang kaunu timagna' yadtu ha susungun. Ha? Ha athar insya Allahu ta'ala. Idan duun ha ini, bima'na in manusiya' ha waktu in agama Islam magbalik na pa kari asal niya mainu-inu na in tau. Idan tiyu'-tiyu' da in makapin kanila, amu in mahinang ghuraba ini. Ha? Al-ghuraba, hambuuk dayn ha sipat nila laung sin Nabi, قوم قليل في ناس سوء كثير. Tumpukan, tiyu'-tiyu', sumulang ha tumpukan mataud, mangi'. في ناس سوء, manga tumpukan manusiya' mataud, ubus, ha lawm sin unu, ha lawm sin kangian, bima'na yadtu in pagsakutu kanila, iban paghinang ba'gu ha agama. قال من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. Hadi alamat sipat, in manga tau tiyu'-tiyu' amu in gumuwa' ha huling jaman ini, laung niya in sumulang kanila mataud dayn sin magad kanila. Maka di', bima'na mas mataud in kumuntara kanila ini dayn sin unu, dayn sin tumayma' kanila, magad kanila, tiyu'-tiyu' da. Hada Rasul in nagbayta'. Sabab, hangkan nagda'wa kita sin da'wa al-kitab was sunnah, ala nahji salafil ummah, agad kuntara ta in katan. Pila tumpukan sadja in kumalaban katu'. Yaun in Shia, yaun in Asha'ira, yaun in Maturidiya, yaun in Sufiya, yaun katan. In kalaban katan, hambuuk da. Wahabi laung niya. Hambuuk da. Amu yadtu in gang kanila. Na. Idan bang mu kitaun na sipat ini, in sumulang kanila, mas mataud dayn sin magad kanila. Tiyu'-tiyu' in magad kanila. Tumayma' sin da'wa nila. Tiyu'-tiyu'. Idan ha jaman ta bang mu kitaun in sipat ini, kabakan mu bang hinda siyu mattan. Sahih? Bang mu kitaun bihaun bang hisiyu in, kuwan, kaingatan mu bang hinda siyu. In magad da, in bunnal ghuraba ini pagtawagun. إذن فحق علينا, amu in patut katu' makajari kita tawagun unu? Ghuraba. Kita in riyal. Sabab in kaibanan ghuraba, no? Amu in panji itum, kaibanan nagdarasu. Ghuraba, amu pakalangan nila. Ghuraba, la, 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 bukun ghuraba riyal. Sabab. Tabi, kaibanan magsusu, amu in ghuraba, laung niya amu in manga unu? ISIS. Atawa والعياذ بالله, tabi bukun yadtu ghuraba. Sabab in ghuraba, piyatampal na sin Rasul. Bukun tafsir dayn biya' sin pagtafsir sin manga sila Khawarij, laung nila in ghuraba, amu in manga magjijihad ini. ISIS, la, la, bukun sila ghuraba. In mattan ghuraba, piyatarrang na sin Rasul. Ha? In manga sipat amu in nakawa' natu' lima in taud ini, kakitaan mu, yadtu didtu kanila. Wayruun. Ha. Yari riya, papanaw sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, papanaw sin unu, babaan sin manga akida sin manga sahabat رضوان الله عليهم. Idan gumuwa' laung sin Rasul in manga ghuraba ha huling zaman, قوم قليل. Tumpukan tiyu'-tiyu' da. Sumulang tumpukan mataud ha lawm sin kangian, bima'na yaun in pagsakutu, yaun paghinang ba'gu ha agama kanila, gumuwa' in tumpukan ini sulang kanila. Ubus in tumayma' kanila ini tiyu'-tiyu' da dayn sin sumulang kanila. Mas mataud in kumuntara kanila dayn sin unu? Dayn sin magad kanila. Tamam? Hadi sipat kalima. Sin manga sila ghuraba. Kina sabab? هذا رواه أحمد. طيب، قال وروي عن عبد الله بن عمرو، يعني العاص أيضا، نعم. مرفوعا وموقوفا. مرفوع بمعنى حديث siyandig pa Rasul, mawquf bima'na kabtangan sin sahabat. الحديث المرفوع, hadith iyangkat pa Rasul. Naam. مرفوع، يعني مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Hadith iyangkat pa Rasul. هذا حديث. Mawquf, hada kabtangan sin sahabat. Bima'na, miyugtu' didtu in kuwan, kabtangan sin manga sahabat. الموقوف، حديث الموقوف, in kahupuan. حديث المرفوع، يعني ما رفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ha? Imiyan in sahabat, nagpaguwa' siya bichara, ubus in bichara niya yadtu iyangkat pa Rasul. Bima'na bichara sin Rasul. Bilang siya yadtu hadith, pagtag kaniya mada, marfu'. Bima'na amu in iyangkat madtu pa Rasul. In hadithul mawquf, hada in guwa' niya mada, athar qawl sin sahabat. Sin manga sahabat. Kabtangan sin manga sahabat. Naam, duwa in taud niya. مرفوعا وموقوفا في هذا الحديث, hadith ini. قيل ومن الغرباء؟ Apu' sin بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ. قيل ومن الغرباء؟ Laung sin manga sahabat, hisiyu in manga ghuraba yadtu? هذا الصفة ماذا؟ الصفة السادسة. الصفة, sipat hikaunum sin ghuraba. Kina? Sipat hikaunum sin amu in ghuraba, amu in tumpukan pag-inu-inuhan gumuwa' ha huling zaman. Kina? Laung sin manga sahabat, ومن الغرباء؟ Hinda sin ghuraba yadtu ya Rasulullah? قال الفرارون بدينهم. Allah. الفرارون بدينهم يبعثهم الله تعالى مع عيسى بن مريم عليه السلام. Ha? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha waktu namung in manga sahabat, hinda siyu yadtu ya Rasulullah? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, الفرارون بدينهم. Amu in manga sila, dahun nila maguy atas sin agama nila. Ha waktu di' nila nakaya in ha lawm tau sin kawm, amu in ha lawm sin kawman nila. In hinang ba'gu, in pagsakutu di' nila nakaya paggangan, pupuun, khalas dahun nila na maguy, maghijra na sila. Maglain sila. Dahun nila in agama nila, bang man sila di' makaunu, di' makaagad ha manga tau yadtu. Naam, فالهجرة يا شباب, ha zaman sin kita, باق إلى يوم القيامة. In paglain, من دار ماذا؟ كفر إلى دار الإسلام، دار الإيمان، باق إلى يوم القيامة. Masi-masi siya, sampay sadja dumatung in adlaw kiyamat, masi-masi. Bima'na bang awn waktu ha hula' mu, di' kaw, mas mataud sila. Di' mu kaya da'wahan, wayruun iban mu. Bang kaw, amu in pagtatab mu bang kaw rumuun, mara kaw. Idan duun ha ini wajib in maglain kaw dayn didtu. Lumag kaw hula', amu in kumusug didtu in kuwan mu, idan madtu kaw. Ayaw kaw kuwan didtu, sabab sin agama in pagbicharahan. Idan in sipat sin ghuraba ha susungun laung sin Nabi, الفرارون بدينهم. فرارون bima'na amu in dahun nila maguy in unu. يفر بدينهم من الفتن, amu in nasabbut ta panagnaan. Dahun nila maguy in agama nila, pagparihala' sin agama nila, unu, dayn ha sabab sin unu, sin fitna ini. Hada dalil laung sin manga ulama rahmatullah ala ضعفهم يومئذ. Manunjuki sin amin malamma waktu yadtu. In amin manga ghuraba Ahlus Sunnah wal Jamaah. Agad wayruun iban nila. Sabab mayta', sabab sin da atas nila dahun magu in agama nila, maglain pansipak. Amin makagamgam didtu. Sumigpit na isab, madtu na isab pansipak. Biya' yadtu in hal niya. Allah. Sahingga laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, يبعثهم الله مع عيسى. Sahingga amun umabut pa huling jaman, amun buhiun sila sin Allahu Ta'ala, ha waktu gumuwa' in Nabi Isa, didtu sila magad kan Nabi Isa. Sabab sin numaug in Nabi Isa huling jaman, alamat sin qiyamah. Ha? Numaug in Nabi Isa mari, idan in panagnaan magad kan Isa alayhi salatu wassalam, amu na in mangun. Amu in manga ghuraba, amu in miyamagad ha Qur'an iban sin Sunnah, pa panaw sin Nabi, sabab magad yadtu. In Isa magdā siya dungan sa', bukun na agama niya in unu. Bukun na amin agama niya Nasara in unu. Ini pasampay niya, wa innama agama sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Mari siya, bukun maghinang agama dugaing. Amu in agama natu' ini. Mahinang siya nakura', amir. Jaman yadtu, amu in sa'bu, didtu gumuwa' in Mahdi. Bukun siya Mahdi, yari katu' Mahdi. Amu in Mahdi asusungun. Dayn ha sipat sin Mahdi, in siya Quraysh. Dayn ha manga bangsa Quraysh. Panubu' Quraysh da siya. Gumuwa' yadtu. Ikaw problema. Mahdi? Naam? Idan, panubu' bangsa Quraysh gumuwa' sa ini magdauhan. Mahinang amir sin katan Muslim ha jaman yadtu. Sabab sin gumuwa' didtu in Dajjal. Naam? So, gumuwa' in Dajjal ha jaman yadtu, matipun katan in panagnaan magad kanila didtu, laung sin manga ulama rahmatullah, manga Yahud. Manga Yahudi bihaun. Gumuwa' sila yan. Amu in panagnaan atba' niya isab. Sampay manga ahlul bid'ah ini, amu na in magad kanila didtu. Katan. Matunga' duun na ini in tau. هذا حرب فاصل بين الحق والباطل. Gumuwa' in bunu', ha jaman yadtu, kasabunnalan iban sin unu, iban sin kabatilan. Kasabunnalan didtu kan piyag-uhanan sin Mahdi wala' pa timurun in Isa, alayhi salatu wassalam, magad panagnaan amu in unu. Amu in manga ghuraba ini. Sila ini, gumuwa' ha huling jaman. فرادون بدينهم, bima'na dahun nila magu in agama nila, pagdepen sin agama di' nila kaya, atas nila magu, ya susu.